Владимир Гиляровский премине илме тивӗҫнӗ Чӑваш Ен наци радиовӗнчи ӗҫтешсем. Ӑна ҫивӗч ыйтусемпе хатӗрленӗ журналистика материалӗсемшӗн пилӗк ҫулта пӗрре параҫҫӗ. Раҫҫейри пушар пӗрлешӗвӗ 130 ҫул ҫитнине халалласа йӗркеленӗ пушар хӑрушсӑрлӑхӗ ҫинчен хатӗрленӗ икӗ радиокӑларӑм ҫӗршывра чи лайӑххисен йышӗнче. Привет, мальчишки и девчонки! Здравствуйте, юные радиослушатели, а также их родители. В эфире Национального радио очередной выпуск программы «Путешествие в страну безопасности». Палламан ҫынсемпе калаҫасси, ҫул-йӗр, пушар хӑрушсӑрлӑхӗ тата ытти ҫивӗч ыйтӑва пурте ӑнланакан чӗлхепе каласа пама пултараҫҫӗ радио ӗҫченӗсем. Раҫҫей шайӗнчи сумлӑ конкурсра ҫӗнтерни вӗсене малалла та тӑрӑшса вӑй хума хистет. Награждается премией ВДПО Всероссийского добровольного пожарного общества имени Гелеровского с вручением медали старший инструктор ВДПО Чувашской Республики Никитина Галина Валентиновна. Поздравляем! Ку конкурса пурӗ пӗрле 59 тӑрӑхран хутшӑннӑ. Чӑваш Енрен икӗ ӗҫ ҫӗнтерни те савӑнтарать. Ку икӗ кӑларӑм «Путешествие в страну безопасности» тата «Приключения тети Моти и Софии Прекрасной» кӑларӑм. Вӗсем иккӗшӗ те Чӑваш Ен наци радиовӗн эфирӗнче тухса тӑраҫҫӗ. Иккӗшӗ те пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ. «Приключения тети Моти и Софии Прекрасной» кӑларӑм пирки каласассӑн вӑл пилӗк ҫул тухса тӑрать. Чи малтанах вӑл сентябрӗн пӗрремӗшӗ уйӑхӗ валли халалланӑччӗ. Ку кӑларӑмсене пысӑк йышпа хатӗрлеҫҫӗ. Раҫҫейри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗнче вӑй хуракансем кулленхи йывӑр ӗҫе пӑхмасӑр радиокӑларӑма кӑсӑклӑ тӑвасшӑн. Сергей Аршинов аслӑ инспектор ачасемпе танах юмах-халап тӗнчине путать, хӑй те сӑвӑсем шӑрҫалать. Унта ачасем тӗрлӗ станцинче пулаҫҫӗ, юмах тӗнче те ҫитсе килетпӗр. Юмахри сӑнарсем те хӑйсен айванлӑхне, тимсӗрлӗхне пула вӗсем кашнинчех пӗр-пӗр пӑтӑрмаха лекеҫҫӗ. Ҫав сӑнарсем урлӑ ҫавӑн пек вылявлӑ эпир ачасене ҫав хӑрушсӑрлӑх йӗркисене аса илтеретпӗр. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне те вӗсем кӑсӑклӑ кӑларӑм хатӗрлесшӗн. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Валерия Ильина, Игорь Зверев.